hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx duqv maaih qangx juangc jienv wuov hoqc Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc, yietc hnoi jiex hnoi Tin-Hungh nyei en yaac gaux mbuo longc. Mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nzie jienv mbuo nyei maengc bun mbuo maaih qiex tauv yaac bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix, mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic fai ni, mbuo buangh zuqc tuix bouc nyei jauv, mv baac mv dungx bun mbuo tuix bouc nyei jauv bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac bun mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh za'gengh longx bun yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc bieqc daaih lorz Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo zuqc daaih kaux ninh, jouh ninh orqc. Ninh muangx mbuo yaac muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh nyei m'zing mangc jienv mbuo, liuz ninh nyei m'normh yaac muangx mbuo, yaac haiz mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv bun cing gorngv sienx ninh nyei mienh, kaux ninh nyei mienh, jouh ninh nyei mienh, haaix dauh tov fai daux gaux jouh taux ninh, Tin-Hungh zungv oix tengx yaac korv-lienh mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo se cingx daaih bun maaih lamh hnamv nyei mienh. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv nyei baamh gen, mv baac yiem Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv. Maiv gunv mbuo maiv lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 15 mingh taux 21 yiemc oc. Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 15 mingh taux 21 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih lomh nzoih caux jienv doqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux sienx Yesu duqv njoux maiv zeiz ei leiz-latc duqv njoux. Sienx Yesu duqv njoux maiv zeiz ei leiz-latc duqv njoux. Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 21 yiemc. Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 21 oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc, mienh muoz-doic aac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh, maiv zeiz dongh mienh heuc baamz zuiz nyei Janx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Yie mbuo yaac sienx liuz Giduc Yesu weic bun yie mbuo weic sienx Giduc maiv zeiz weic gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 17 yiemc. Se gorngv yie mbuo qaqv lorz oix kaux Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac corc zoux zuiz-mienh nor, wuov nyungc Giduc bun mienh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Se gorngv yie aengx ceix jiez dongh zinh ndaangc yie caeqv guangc nyei, yie ziouc bun cing yie zoux baamz leiz-latc nyei mienh. Gorngv taux leiz-latc nor, yie dorngx daic mi'aqv. Se leiz-latc ganh bun yie zuqc daic, ziouc bun yie weic Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Yie maiv nqemh Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mienh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, Giduc daic se maiv lamh longc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng meih, taaih meih, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix baamh gen wuov dauh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dorh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun mbuo hiuv duqv dingc taux sienx Yesu duqv njoux, maiv zeiz kaux leiz-latc, maiv zeiz kaux ganh zoux nyei kuv sic. O Ziouv Tin-Hungh aac, yiem naaiv baamh gen corc maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv haic nyei. corc maaih mienh kaux ganh nyei kuv sic weic faaux tin-dorngh, kaux leiz-latc weic duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz zunh cuotv, taan cuotv bun mouz laanh mienh ih hnoi, maiv gunv sienx fai maiv sienx, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv lungh ndiev mienh sienx Yesu duqv njoux hnangv. Maiv zeiz kaux leiz-latc duqv njoux, maiv zeiz kaux kuv sic duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh longc meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix zien leiz nyei waac, bun mouz laanh mienh duqv muangx haiz, duqv goiv hnyouv, duqv sienx kaux meih Ziouv Yesu, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv caux meih horpc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie haih taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih porv duqv mengh gorngv daaih hungh hec nyei bun mienh bieqc hnyouv liuz haih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, gorngv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh hiuv duqv oix zuqc zoux longx fai fioux gong-daqv nyei jauv. Mbuo yaac hiuv gorngv naaic deix se benx longx nyei. Maaih ziex nyungc njaaux bun mbuo hiuv taux oix zuqc hnangv haaix nor zoux longx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux longx mbuo duqv longx. Weic naaiv cingx daaih bun mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv, se gorngv hnangv naaic mbuo zoux longx duqv gaux nor, mbuo haih duqv faaux tin-dorngh. Fai se gorngv mbuo benx kuv mienh taux bouc nor, mbuo haih duqv faaux tin-dorngh. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, yiem mbuo cuotv seix daaih taux ih zanc, se gorngv mbuo zorqv mbuo zoux nyei kuv sic dorh daaih nziang, haih nziang duqv nor, mbuo seix nziang nor, meih hnamv daaih haih nziang duqv mbu'ziex liuz, meih hnamv daaih meih zoux nyei kuv sic naaic, meih nziang liuz haih dorh meih faaux tin-dorngh nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv taux, o, se gorngv mbuo zoux kuv sic oix zuqc nziang duqv 100 jaan oc, mbuo yiem Janx-Zei gorngv jaan fai kilo oc, liuz aqv, mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Se gorngv hnangv naaic funx nor, hnangv naaic meih hnamv daaih meih nyei kuv sic haih nziang duqv taux 100 jaan fai? Se gorngv nziang maiv taux bun cing mbuo faaux mv duqv tin-dorngh ni. Weic naaiv se gorngv hnangv naaic zoux nor, za'gengh aqc haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo nzuonx daaih mangc yiem naaiv Gaa^laa^tie, Baulo fiev naaiv zeiv Gaa^laa^tie se weic bun sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem naaiv Gaa^laa^tie Saengv maaih camv norm jiu-baang yiem naaic, yaac maaih Janx caux Yiutai Mienh. Weic naaiv duqv njoux nyei Janx aengx caux duqv njoux nyei Yiutai Mienh. Baulo fiev yiem 15 yiemc bun mbuo bieqc hnyouv ninh mbaih jienv beiv bun mbuo hiuv gorngv gan leiz-latc nyei mienh se hnangv haaix, caux gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh se hnangv haaix nor duqv njoux. Liuz ninh yaac nzutv zunv gorngv gan leiz-latc nyei mienh se maiv haih duqv njoux. Se gorngv gorngv taux duqv njoux nyei jauv nor, gan leiz-latc nyei mienh, maiv gunv meih cuotv seix benx Yiutai Mienh, dongh funx gorngv benx yietc fingx longx nyei mienh, ninh mbuo Yiutai Mienh funx gorngv ninh mbuo se benx yietc fingx dongh mv zeiz Janx, maiv baamz zuiz nyei mienh. Maiv gunv hnangv naaic yaac baac, Baulo nzutv zunv daaih hitv dangh mbuo oix nzom nzoih mangc gorngv, ninh ganh benx yietc dauh Yiutai Mienh, ninh ganh zungv hiuv duqv gorngv ninh maiv haih benx kuv mienh, ninh ganh maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei ninh cuotv seix, mienh muoz-doic aac, mbuo cuotv seix nyei jauv maiv tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mv dungx bun mbuo Iu-Mienh bieqc hnyouv dorngc. Maaih camv dauh fu'jueiv cuotv seix daaih domh mienh sienx Yesu fai mbuo cuotv seix yiem sienx Yesu nyei hmuangv doic, mbuo laaic duqv mbuo caux jienv domh mienh duqv faaux tin-dorngh, fai duqv caux domh mienh ndo wuov duqv njoux. Weic zuqc domh mienh sienx Tin-Hungh, mbuo laaic duqv mbuo mv baac duqv njoux hnangv caux jienv domh mienh nor. Mv dungx hnangv naaic bieqc hnyouv. Maaih ziex dauh mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv, camv dauh nyei dongh guangc mienv liuz, mv baac mv duqv zoix yungz daaih. Maaih nyei, guangc mienv hnangv mv baac mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoix yungz daaih, hnangv haaix nor sienx Yesu, ganh maiv gaengh duqv zoix yungz fai goiv hnyouv sienx Yesu yaac maaih. Se gorngv hnangv naaic mbuo kungx guangc mienv hnangv nor, hnangv haaix nor maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Guangc mienv longx aqv, weic zuqc mv bun mienv daaih hoic mbuo. Mv baac se gorngv guangc liuz mienv, mv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, hnangv haaix nor baeqc baeqc yiem hnangv nor, hnangv naaic maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Guangc liuz mienv, mbuo zuqc zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Guangc liuz mienv, mbuo zuqc zoix yungz daaih, Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh bun Yesu bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, hnangv naaic cingx daaih haih bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih oix lomh nzoih caux jienv mangc naaiv yiemc Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie 2 zaang 15 mingh taux 21 yiemc. Mangc gaax mbuo duqv njoux se hnangv haaix. Mbuo gan leiz-latc fai zoux kuv sic haih tengx mbuo duqv njoux fai maiv haih? Weic naaiv maaih i norm hoc-dauh dongh longc jienv. Nzutv zunv daaih se da'yietv mbuo oix gorngv taux gan leiz-latc nyei mienh hnangv haaix ndaangc. Liuz setv mueiz daaih mbuo aengx oix gorngv taux gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh se hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic aac, yiem Ging-Sou 15 yiemc mingh taux 21 yiemc, yiem naaic zorpc zorpc jienv gorngv, Baulo gorngv mingh gorngv daaih, mv baac mbuo zutv zunv bun nqoi nor benx i guanh mienh. Da'yietv guanh mienh se gan leiz-latc nyei mienh, aengx caux da'nyeic guanh mienh se gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Baulo gorngv hnangv naaiv, gan leiz-latc nyei mienh se hnangv haaix nor? Baulo ganh gorngv nyungc zeiv beiv taux ninh ganh, fai gorngv taux ninh se benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh gorngv, Yie mbuo cuotv seix zoux Yiutai Mienh, maiv zeiz dongh mienh heuc baamz zuiz nyei Janx. Yiutai Mienh ninh mbuo a'hneiv haic dongh ninh mbuo cuotv seix nyei, weic zuqc ninh mbuo cuotv seix benx Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, mingh taux haaix za'gengh haaix nor, zungx jienv mba'nziu, zoux daaih hnangv jangx maaih mengh nyei mienh, cuotv seix daaih gengh gauh longx ganh fingx mienh. Naaiv ninh mbuo za'gengh haiz buangv hnyouv haic norm dorngx. Ninh mbuo funx Janx se benx baamz zuiz, maaih zuiz, mv baac ninh mbuo Yiutai Mienh se hnangv nor, hnangv jangx maiv maaih zuiz, maiv qiemx zuqc goiv hnyouv, maiv qiemx zuqc nyiemc zuiz. Naaiv se naaiv nyungc eix leiz. Mienh muoz-doic aac, mv baac Baulo gorngv, Mv baac yie mbuo hiuv duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc Yiutai Mienh funx ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, liuz ninh mbuo za'gengh ei jienv leiz-latc zoux, funx gorngv ninh mbuo se maiv qiemx zuqc goiv hnyouv. Ninh mbuo ei leiz-latc zoux bun ninh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac Baulo gorngv, maiv zeiz gan leiz-latc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx gan sienx fim hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maiv haih gan leiz-latc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc leiz-latc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Leiz-latc se hnangv gingx nor, ziux bun mbuo hiuv duqv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Leiz-latc yaac bun hnangv jangx benx jauv bun mbuo zuqc yangh mingh haaix. Mv baac leiz-latc maiv haih njoux mbuo, weic zuqc leiz-latc nuqv jienv bun mbuo mingh taux Ziouv Yesu wuov. Leiz-latc koi jauv bun mbuo mingh taux Ziouv Yesu, oix zuqc sienx kaux Yesu weic duqv njoux. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv yiem naaiv Ging-Sou, Mv baac yie mbuo hiuv duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Weic sienx Yesu maiv zeiz weic gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se Baulo nzutv zunv nyei eix leiz. Baulo yietc duqv benx yietc dauh benx Faa^li^si Mienh, dongh ninh kouv sou hlang nyei mienh, maaih wuonh zaang longx taux Yiutai Mienh nyei leiz. Gan leiz-latc nyei jauv ninh hiuv toux hiuv muonc, maiv maaih haaix dauh gorngv maaih cong-mengh mv baac haih hiuv ndongc duqv ninh. Ninh benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh gorngv ninh duqv cuotv seix dongh Yiutai funx benx maiv maaih zuiz, mv baac ninh duqv fiev gorngv ninh benx yietc dauh zuiz-mienh. Yietc zungv zuiz-mienh yiem naaiv lungh ndiev ninh se benx da'yietv dauh, zuiz hlo jiex dauh, waaic jiex wuov dauh, weic zuqc ninh daix jiex mienh. Hnangv naaic ninh maaih haaix nor haih funx gorngv ninh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Maiv gunv ninh cuotv seix benx Yiutai Mienh, ninh maaih leiz, ninh maaih hiuv duqv Yiutai Mienh nyei leiz, mv baac ninh nzutv zunv gorngv gan leiz-latc nyei mienh maiv haih duqv njoux. Bun cing gorngv zoux kuv sic nyei mienh maiv haih duqv njoux. Maiv gunv meih cuotv seix benx Giduc Mienh nyei hmuangv doic fai meih cuotv seix daaih dongh mienh sienx Yesu liuz meih cuotv seix yiem sienx Yesu nyei hmuangv doic, meih yaac maiv haih duqv njoux. Mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc yaac mv dungx nduov ganh. Maaih ziex dauh sienx Yesu nyei fu'jueiv fai ndau wuov dongh mienh sienx Yesu liuz maaih fu'jueiv, fu'jueiv bieqc hnyouv dorngc gorngv, Ov, dongh mienh sienx Yesu liuz ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo ziouc duqv njoux aqv, ziouc duqv taux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv faaux tin-dorngh. Ging-Sou mv duqv mbuox mbuo hnangv naaic. Baulo duqv gorngv mengh, maiv gunv ninh mbuo cuotv seix benx Yiutai Mienh, mv baac maiv haih duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv goiv hnyouv, maiv gorngv sienx kaux Yesu nor, maiv haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh fih hnangv qiemx zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Yiem 16 yiemc Ging-Sou nor gorngv, maiv haih bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo gan leiz-latc maiv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gan leiz-latc se dorngx daic mi'aqv. 19 yiemc gorngv, Se gorngv gorngv taux leiz-latc nor, yie dorngx daic mi'aqv. Se leiz-latc ganh bun yie zuqc daic, ziouc bun yie weic Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Leiz-latc hnangv haaix nor haih bun Baulo daic? Leiz-latc hnangv haaix nor bun Yiutai Mienh zuqc daic? Leiz-latc hnangv haaix nor haih bun baamh mienh zuqc daic? Se weic zuqc leiz-latc dingc gorngv haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zuqc haaix nor dingc zuiz. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Hnangv naaic, haaix dauh maaih zuiz oix zuqc daic. Gorngv leiz-latc hnangv naaic dingc mbuo nyei zuiz. Leiz-latc dingc gorngv baamh mienh haaix dauh maaih zuiz oix zuqc daic. Hnangv naaic meih hnamv daaih meih haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz nyei fai? Meih haih biaux duqv ndutv daic nyei jauv fai? Maiv haih maaih haaix dauh. Weic haaix diuc? Weic bun cing mbuo mouz laanh mienh cuotv seix maiv gunv Yiutai fai Janx, yiem naaiv lungh ndiev mouz laanh mienh se oix zuqc daic weic zuqc maaih dauh cuotv seix yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Dauh dauh cuotv seix daaih maaih zuiz. Hnangv naaic, se gorngv gan leiz-latc nor, leiz-latc dingc mbuo oix zuqc daic, maiv haih duqv njoux aqv, maiv haih taux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv haih faaux tin-dorngh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mbuo hnamv mangc gaax fu'jueiv cuotv seix daaih faix nyei, ninh duqv hiuv duqv hoqc norm hoz, haih gorngv waac, duqv haih gorngv-baeqc, haih nimc ga'naaiv, haih zoux zaqc. Naaiv deix yietc zungv naaic yiem haaix daaih? Yiem mbuo njaaux ninh mbuo fai? Maiv maaih haaix dauh domh mienh njaaux fu'jueiv zoux zaqc, njaaux fu'jueiv gorngv-baeqc. Longx nyei domh mienh maiv haih zoux, mv baac waaic nyei domh mienh haih njaaux fu'jueiv zoux deix jauv. Mv baac se gorngv ba'tong mienh, mv maaih domh mienh njaaux fu'jueiv zoux zaqc, gorngv-baeqc, zoux mv benx nyei jauv, mv baac fu'jueiv maaih naaiv deix fiem-fingx, fu'jueiv maaih naaiv deix eix leiz, fai mbuo hlo daaih mbuo baamh mienh haih zoux cuotv deix jauv naaic se zuiz nyei gong-zinh fai zuiz nyei nziaamv-fei daaih. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz, oix zuqc daic? Maiv maaih yietc dauh haih biaux duqv ndutv aqv. Gorngv ei leiz-latc nor, hnangv nor Ging-Sou cingx daaih gorngv, Baulo gorngv, ei leiz-latc nor, yie dorngx daic mi'aqv, weic zuqc leiz-latc ganh bun yie zuqc daic. Ei leiz-latc dingc mbuo nyei zuiz, mbuo mouz laanh mienh gan leiz-latc nor, mbuo maiv haaix dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv, Ging-Sou njaaux yiem Gaa^laa^tie da'nyeic zaang nyei eix leiz, maiv gunv Yiutai fai Janx, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, maiv haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv haih gan zoux nyei kuv sic, maiv haih gan haaix dauh nyei kuv sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv cuotv liuz Yesu. Maiv haaix dauh zoux longx haih faaux tin-dorngh. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz nzutv zunv daaih, maiv gunv Yiutai fai Janx, yaac maiv haih gan leiz-latc. Da'nyeic mbuo oix mangc taux hnangv naaic, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baulo cingx daaih gorngv gan Tin-Hungh nyei en, gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh cingx duqv njoux. Tin-Hungh nyei en se hnangv haaix? Yiem 21 yiemc Yesu, Yie maiv nqemh Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mienh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, Giduc daic se maiv lamh longc. Baulo ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh benx Yiutai Mienh, koi hnyouv zipv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh funx Giduc daic se maaih jaax-zinh bun taux ninh. Mv zeiz weic ninh gan leiz-latc. Zeiz nyei ninh cuotv seix benx Yiutai Mienh maaih leiz-latc longx. Ga'nduov funx gorngv mv zeiz baamz zuiz hnangv Janx, mv baac ninh ganh funx gorngv ninh se kaux Tin-Hungh nyei en hnangv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic haaix diuc? Gan Tin-Hungh nyei en se sienx kaux Yesu bun duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 16 wuov yiemc nzuonx daaih, weic sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Weic zuqc sienx kaux Yesu Giduc hnangv, maaih nduqc nyungc za'eix, maaih nduqc nyungc jauv hnangv, dongh yie mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baulo gorngv nyei eix leiz se yie mbuo se Yiutai Mienh, aengx caux Janx yaac fih hnangv nyei duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se gan Yesu. Yiem Gaa^laa^tie da'faam zaang da'luoqc yiemc, hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic, Baulo weic haaix diuc zorqv Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv? Weic zuqc Yiutai Mienh nyei douh zong fai gorn-baengx gorn-ndoqv nyei jauv yiem Apc^laa^ham daaih. Apc^laa^ham se zoux ninh mbuo nyei die, Yiutai Mienh nyei douh zong daaih. Baulo nzutv zunv yaac zorqv naaiv nyungc zeiv. Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic Apc^laa^ham haaix nor? Sienx Tin-Hungh. Weic Apc^laa^ham nyei sienx fim, dongh sienx yaac kaux Tin-Hungh. Maiv zeiz weic Apc^laa^ham fongc horc ninh nyei dorn bun Tin-Hungh. Maiv zeiz weic Apc^laa^ham zoux longx nyei jauv, zoux nyei kuv sic bun ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, hnangv naaic Yiutai Mienh fai Janx mbuo hnangv haaix nor haih bangc mbuo zoux nyei kuv sic? Maiv gunv mbuo zoux longx nyei jauv, maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih bangc haaix nyungc? Meih bangc Tin-Hungh nyei en fai meih bangc meih zoux nyei kuv sic? Se gorngv meih bangc meih zoux nyei kuv sic, meih zungv oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc mbuo se zuiz-mienh. Mv baac ih hnoi se gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei en, sienx kaux Yesu nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo juangc daic yaac juangc Yesu nyei maengc nangh daaih. Yiem 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, 20 yiemc Sou gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie nyei gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mbuo ziangh jienv nyei maengc se Yesu Giduc ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Baulo nyei eix leiz, Ging-Sou njaaux nyei eix leiz se hnangv naaiv. Weic zuqc mbuo hnangv nor, mbuo nyei loz-maengc se juangc daic. Mbuo nyei maengc, loz-maengc, dongh yiem zuiz nyei fiem-fingx naaic, caux Yesu juangc daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc daic. Yesu daic div mbuo nyei zuiz se gorngv mbuo sienx kaux ninh. Hnangv naaic mbuo nyei loz-maengc ziouc daic ding ziepc nzaangc jaax. Dongh ih zanc mbuo ziangh jienv, bun cing mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv bun cing mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh, bun cing ninh nyei loz-maengc daic mi'aqv. Liuz dongh ih zanc ziangh jienv, naaiv se Singx Lingh fai Ziouv Yesu bun mbuo ziangh jienv nyei siang-maengc. Weic naaiv, mbuo naaiv nyungc siang-maengc cingx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Ziouv Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv, oix zuqc siang-zoix yungz daaih. Weic naaiv norm siang-zoix yungz daaih fai siang-ziangh maengc naaiv, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz haih nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Mbuo nyei loz-maengc yiem baamh gen oix zuqc daic. Hnangv mbuo gorngv zuqc cuotv seix i nzunc zeiz nyei fai? Cuotv seix yietc nzunc yiem naaiv baamh gen sin zaangc nyei cuotv seix, mv baac se gorngv mbuo cuotv seix da'nyeic nzunc se Singx Lingh zoix yungz daaih nyei cuotv seix. Weic naaiv da'nyeic nyungc cuotv seix mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo leih naaiv baamh gen daic, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv zoix yungz daaih fai mv duqv cuotv seix da'nyeic nzunc, mbuo nyei loz-maengc, mbuo cuotv seix yietc nzunc hnangv, mbuo daic yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei hnyouv lingh wuonh yaac fih hnangv nyei oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc mbuo cuotv seix yietc nzunc hnangv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih maaih siang-ziangh maengc, maiv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, maiv maaih Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maiv haih nzuonx mingh tin-dorngh wuov caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Cingx daaih oix zuqc hnangv nor, mbuo nyei hnyouv lingh wuonh oix zuqc ndortv deic nyuoqc, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, ei jienv mbuo maaih nyei zuiz, ei jienv mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu bun cing, Tin-Hungh bun ninh guangc ninh nyei zuiz, fioux ninh cing-nzengc daaih liuz, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem wuov dauh mienh nyei maengc, bun ninh maaih siang-ziangh maengc, dongh mbuo heuc gorngv zoix yungz daaih nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se dongh Tin-Hungh bun dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh. Liuz naaiv nyungc maengc se duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh, dongh Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc. Mienh muoz-doic, meih maaih naaiv nyungc maengc fai? Meih duqv zoix yungz daaih maaih Singx Lingh nyei maengc fai? Meih maaih Yesu yiem meih nyei hnyouv fai? Se gorngv hnangv naaic maaih nor, taux Yesu daaih, dongh naaiv nyungc maengc aqv, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv nzuonx mingh caux ninh yiem guaax tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih naaiv nyungc maengc, se gorngv mbuo mv zeiz gan sienx Yesu nor, mbuo kungx gan leiz-latc fai gan zoux kuv sic nyei jauv hnangv nor, Ging-Sou gorngv mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Bun cing gorngv mbuo corc zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuqc leiz-latc dingc jienv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh, ninh yaac longc ninh nyei maengc zoux nyungc zeiv. Ninh gorngv ninh se benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh funx ninh mbuo cuotv seix benx Yiutai, maaih Ziouv nyei zien leiz, mv baac naaic deix leiz-latc caux ninh cuotv seix nyei jauv maiv haih njoux ninh. Haih njoux ninh nyei se Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ninh gorngv ninh maiv nqemh Tin-Hungh nyei en. Se gorngv ninh nqemh Tin-Hungh nyei en, ninh mingh gan leiz-latc bun cing Yesu daic maiv lamh longc. Weic naaiv se gorngv leiz-latc haih njoux duqv mbuo mienh, Baulo nyei leiz, se gorngv leiz-latc haih njoux duqv mbuo mienh nor, maiv qiemx zuqc Yesu oix zuqc zoix yungz daaih. Maiv qiemx Yesu njiec naaiv baamh gen weic haaix diuc? Weic mbuo gan jienv leiz-latc mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv ni. Gan jienv leiz-latc zoux nor mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ni. Hnangv naaic, oix zuqc bun Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic haaix diuc? Maiv qiemx zuqc aqv, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax. Se gorngv maaih leiz-latc haih tengx mienh duqv njoux naaic, leiz-latc yaac maaih mi'aqv, zeiz nyei fai? Bun I^saa^laa^en bun liuz aqv. Hnangv naaic mbuo Yiutai Mienh Janx mbuo mingh gan jienv leiz-latc mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv niaa. Zoux gan jienv leiz-latc duqv faaux tin-dorngh aqv naaic, hnangv nor oix zuqc bun Yesu njiec naaiv baamh gen aengx daic nzunc yiem ziepc nzaangc jaax, liuz aengx bun mienh aengx goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Weic haaix diuc oix zuqc hnangv naaic zoux? Tin-Hungh hnangv naaiv zoux bun Yesu njiec naaiv baamh gen bun cing gorngv leiz-latc maiv haih njoux mbuo, mienh muoz-doic. Leiz-latc maiv haih njoux mbuo. Cingx daaih oix zuqc koi siang-diuh jauv se oix zuqc bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Naaiv se dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei leiz-latc. Naaiv se Tin-Hungh dingc daaih nyei jauv bun mienh duqv kaux Yesu, mv zeiz kaux leiz-latc. Leiz-latc bun mbuo hiuv gorngv horpc zuqc daaih sienx Yesu. Leiz-latc bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc dorngc maiv dorngc, hiuv duqv mbuo baamh mienh maaih zuiz hnangv haaix, hiuv duqv mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh hnangv haaix, hiuv duqv baamh mienh maiv haih njoux ganh, cingx daaih oix zuqc kaux Yesu. Naaiv se leiz-latc nyei gong. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, mv dungx bieqc hnyouv dorngc, gorngv haih zoux kuv sic faaux tin-dorngh, haih kaux ganh zoux nyei jauv faaux tin-dorngh. Kaux Yesu nduqc nyungc hnangv, mienh muoz-doic. Yesu daic se maaih lamh longc se dongh naaiv. Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei en. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic dauh dauh lungh ndiev mienh. Mv baac mv zeiz dauh dauh zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Zipv ninh nyei mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gan Tin-Hungh nyei en nyei mienh hnangv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gan leiz-latc, gan zoux kuv sic maiv haih duqv njoux. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei zien leiz se dongh naaiv. Haaix dauh muangx haiz naaiv deix zien leiz liuz oix goiv hnyouv sienx Yesu nor, gunv yiem meih nyei hnyouv daux gaux, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh hiuv dingc cuotv liuz Yesu maiv haih tengx mbuo duqv njoux nor, ih hnoi meih gunv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx Yesu oc. Maaih nyei fai? Se gorngv haaix dauh oix goiv hnyouv sienx Yesu nor, mbuo lomh nzoih daux gaux. Sienx liuz Yesu nyei mienh fai cuotv seix yiem ndau wuov sienx Ziouv nyei hmuangv doic, mv zeiz bun mbuo haih duqv njoux. Maiv gunv mbuo cuotv seix domh mienh sienx Yesu mi'aqv, mbuo cuotv seix daaih benx Giduc mienh nyei fu'jueiv naamh nyouz, mv baac mbuo ganh mv duqv zoix yungz daaih, mbuo ganh mv duqv sienx Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nor, ih hnoi mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv, qiemx zuqc ganh sienx Yesu, siang-zoix yungz daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Sienx Yesu duqv njoux maiv zeiz kaux leiz-latc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei zien leiz. Tov meih korv-lienh yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov meih muangx haiz dauh dauh dongh ninh mbuo daux gaux taux meih. Se gorngv haaix dauh dongh ninh mbuo nyiemc sienx Yesu ih hnoi, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, bangc Tin-Hungh nyei en hnangv cingx duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo mienh muoz-doic haih hiuv dingc yaac za'gengh duqv zoix yungz daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, yaac ceix fuqv mouz laanh mienh dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Tov Tin-Hungh orn ninh mbuo hnyouv caux ninh mbuo dongh yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou weic bun yie mbuo hiuv dingc taux gorn-ndoqv, sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.